rinneadh éigse Loch a reachtal ar champas Ollscoil Olú a Méal Forste ar na Moileamh, ba é saothar litirthe chláán begrialna téama na bliana seo. Maidir leis an éigse seo is ócáid thósailte tá comáile le thócáid léanta agus tá sinní de tábhata agus cruthaíonn se go pobl daoine seo, ní héamháin go pobl Gaeilge a gine seo, tá pobl a gin a bhfuil spéise agus litread agus chur maithe go bhfuir litread agus é dig le chat le chéile agus na rudí seo phlé. Tí tú ón chain se rinneú tíbastí den teamrain sin an gan atá ag daoine an seo ar chluinní gréana a siocar an pléisiir a fuairsead as a bheith a léamh a go scríbnearata. Tugu gradam na héigse do bhhairtín a gréana. An rud a dúirte, ná ró an rud tilteige a siocar nach ruháin ach pléisiir dá a bheith gobar leis a Gaeilge a rí a héal agus a fólam na Gaeilge agus chumáile siad a teagas na Gaeilge ar an Ollscoil. Fuair mé sé Severus ar an fearste ó bhí a bheith golthart a gáineal ag Seanandrí an bhála agus sin an sna ranganí bhí agam bhí me géirí cod an tebris sin ar ranó ar ghéile rinn me ahan leor do chud chéimiis rinn me nótaí dahan seannach go ní gine sfí do leor agus léimiad agus rinn me nótaí ar mar bhí me léamh. Dinne bí a géirí géala chu geolóthir leis fuair sa go maiid sin an áite a bhfuil si a leorthaí mhair a leorthaí éime sa críanna agus tá caint nádar na Gaeltachta an caint mar bhí sé sa Gaelta carú le chéad bliain ó bhaid muirte. Tá antáhacht don tíar fad le saothar cheasamh agus héimeasíríonna, mar is litríocht náisiúnta atá an. Ach ar nóiad de thuirbh gur scríbneoirí agus úidir altathe iad. Ag bhí gcónaí rathirtear Gaeilge chuig galú i Méal Forste. Ní mar agam ó go bhór na tionscail a bhtána inis i Méal Forste go muid an gan machchas sábháil gónal bh críanna agus gan an cheangail sin idir tíor chonal agus Méal Forste agus maithí man amad go bhfuil cod an cheangail sin i gcimeacht hí na glúnta Gaeilgeoirí a bhí an ribh seo Méal Forste bhí sin aontaonnta déilis don Gaeltacht, chuaigh sin an Gaeltacht agus ba sin an tobar daoife. Tá sé aonanta tábhata sin am an cheangail sin a choineal idir an Gaeltacht an tradiisiún nar brisú riú agus an tradiisiún a tuganne ar an a bheáhan go dtíach tamidine a brathir ar tradiisiún hir chonal le tradiisiún so gin híon a bhógaí na Harbí.